Reaccion, por ehempel, di Universidad di Aruba, caminda cu ta bisa cu tin mas interes tambe pa studia na Aruba, cual ta un, un fenomeno importante toch pa un pais manera Aruba, chikito, pa por brinda hopi mas estudio riba nivel, caminda cu ta cu tin diferente cooperacion cu diferente universidad den exterior, no? Tanto na Merca, na Hulanda. Ta importante na momento cu bo bay ricibi na final un diploma, atrobe pa acredita, no? Mi ta kere tambe, locual ta importante, ta locual cu ta considerando di parti di Universidad di Aruba, ya pa algun tempo caba mi persona mes a trece un mocion tocante di e-learning, pa brinda mas oportunidad, pa tur studiante tambe cos, pa asina tambe por haci uso di un programa riba nivel, bo ta bisa toch halto, caminda cu universidad ta brind'e, pero di parti di e-learning, cu ta importante. Di studiantenan, bo ta bisa cu ta bay studia den region, tambe e topico di acreditacion ta keda un punto sumamente importante. Nos ta wak den medio di comunicacion cu e minister encarga, por ehempel, cu e cartera di salubridad publico, ta anuncia caminda cu tin oportunidadnan ta habri pa studiantenan di Aruba. E pregunta ta keda como parlamentario sigur, cu nos tambe di parti di parlamento lo kier wak kico ta e plan den concreto. Ta importante cu despues di un trayectoria di diferente aña, nos a explicacion den parlamento tambe, con ta na Corsou, por ehempel, cu tin limitacion di esaki, e cuponan cu ta tiki, so nos tin cantidad relativamente grandi di studiantenan cu ta depende di esaki cu sea a caba, of cu bay cuminsa e trayectoria, kiermen e puntonan sigur sumamente importante.